Ngaibantlang Presbytery hai po po in rengin chawlkar chibai ka buk cheu a nih. Kum 2021 July tarik ni 5 inthawk 11 chen hi PYF chawlkar a nih a. Hi hun hi nunghak tlangval hai khawmin mani local senga taksa le thlarau insukhlimna chi hran hran hmanga ei hmangna hun a nih a. Amiruokchu hripui leiin ei nuom dan le ei dit dan angin ei hmang thei ding a nih ti hi ei hriet a. Sienkhawm ei umna hmun senga ei hmang tum dan seng hlim tak le phur taka hmang dingin ditsakna a ngan cheu a. Chun ei umna hmun senga ei thupui hâkzina sukdik, ei nunchang le ei umdan taksa le thlaraua sukdiktu seng dingin ka fiel cheu a nih. Chun hi hripui leia natna uma um zing ei secretary hai khawm an um a, chuleiin chun anni hai khawm hre zingin eini hai khawm lo ṭawngṭaina haia lo ṭhangpui seng ei tiu ti chu ei hang ngenna ni sa bawk a nih. Hlim tak le phur taka hmang dingin ka ditsak cheu a nih. Kum 2021 Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar hmangtuhai po po in rengin Pathien hmingin ditsakna chibai ka hung buk cheu. Ei thupui phak china sukdik ti a ni angin mitin ei phak china sukdik pei a ni theina dingin Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se, PYF dam sawt raw se, ka lawm e. Kum 2021 Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar mi ṭhuoi chungtu Lalpa hming chu inpakin um sien la, le ṭhalaihai Lalpa Isu Krista hmingin in rengin chibai ka hung buk cheu. Tukum hripui inleng vel leiin ṭhalaihai harsatna tam tak ei tuok a, ei program khawm duthusam takin hmang thei naw inla khawm, ei thei tawk le ei phak china program ei hang siemnahaia hlim le lawm taka hmang seng dingin le taksa le thlaraua malsawmna tam tak dawng dingin ditsakna insang tak kan hlan cheu. In rengin Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar 2021 chibai ei Lalpa le Sandamtu Isu Krista hmingin ka hung buk cheu. Tukum ei thupui phak china sukdik a ni ang hrimin ṭhalaihai ei phak china sukdik pei thei dingin Lalpan mal mi sawm raw se. Kum 2021 Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar hmangtuhai po po ditsakna chibai ka buk cheu. Hripui inleng kara hi chen chen mi ṭhuoi tlungtu ei Pa Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. PYF chawlkar hmangtuhai po po ei phak chin ang peia sukdik thei seng dingin Lalpan mal mi sawmin mi ṭhuoi seng raw se, ka lawm e. Kum 2021 Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar hmangtu dinghai po po in rengin ditsakna chibai ka hung buk cheu. Tukum ei thupui phak china sukdik a ni angin ṭhalai chawlkar hmangtu dinghai po po ei phak china sukdik pei dingin Lalpan a thar takin mal mi sawm pek raw se, ka lawm e. Ngaibantlang Presbytery PYF sunga ṭhalaihai po po ei Lalpa Isu Krista hmingin PYF chawlkar chibai ka hung buk cheu. Ei chawlkar tarik ni 5 inthawk ni 11 sung ei hang hmang ding a nih a. Ei thupui phak china sukdik ti a ni angin ṭhalaihai po po ei phak china sukdik peiin Pathien rama nasa taka kal chawia kal pen dingin ei Lalpain umpui sien la cheu. Ei umna hmun senga chawlkar hlim le lawm taka hmang dingin ditsakna kan hlan cheu a, taksa le thlaraua malsawmna tam tak dawng dingin ṭhalaihai po po ditsakna kan hlan cheu. Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar hmangtuhai po po ei Lalpa Isu Krista hmingin in rengin chawlkar chibai ka buk cheu. Le tukum 2021 khawm duthusam angin chawlkar chu ei hang hmang thei nawk naw ding a nih a. Ieng po khawm ni sien la, ei thupui hi ngaituo thar ei tiu a. Phak china sukdik, Philippi bung 3 chang 16-na a nih a. Ei hringnuna thlarau ram khawm ni sien la, tisa rama ei sinthawna le lal, chun kawng dang danga khawm ei thilthawna kawng tinrenga phak china sukdiktu, midang mi sukdik pek ding ni loin, mani ngei phak china sukdiktu ei ni thei chun chu, chu chu ei chawlkar ei hlawkpuina ding kawng khat a ni leiin. Chuleiin chun phak china sukdiktu ṭhalai ni tum ei tiu. In rengin inhawi takin chawlkar hmang dingin ditsakna kan hlan cheu, ka lawm e. Le tukum khawvel buoina kara leng in na khawm, Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar mi ṭhuoitlungtu ei Pa Pathien kuoma hmasak takin lawmthu ei hril ni sien. Le vawisuna PYF chawlkar program hmangtuhai po po ditsakna a hmang chuan chibai ka buk cheu. Ni 21 PYF chawlkar chu ei lo hang tlung nawk ta. Kum danghai angin duthusam takin ei hang hmang thei naw ding a nih ti ei thei ṭhai zing khawmin, hmun tin ram tina PYF umtuhai po po ei chawlkar ei hang hmangna dinga hin ei thupuia phak china sukdik a ti ang hrimin ei phak china hin sukdik pei a, ringtu kalchawi thiem dan ei inchuk pei theina dingin chawlkar hmangtuhai po po in rengin ditsakna kan hlan cheu. PYF dam zing raw se. Ngaibantlang Presbytery hung sunga ka ṭhalai chanpuihai po po in rengin kum 2021 PYF chawlkar chibai ka hung buk cheu. Tukum ei thupui phak china sukdik a ni angin, khawtlang, kohran le mani insung senga sukdik tuma chawlkar hmang seng dingin ditsakna insang tak kan hlan cheu. Lalpan ei chawlkar hi mal mi sawm pek raw se. Phak chin sukdik ti hi school kai lai hringnun hi a min hril suk tir a. Pawl khat kang zo a, pawl khat kang sukdik a, pawl hni, pawl thum, pawl li, chuong anga fe pei matric zoin school life chu zo theiin ka hang um a. Ka zo theina san chu a mi control-tu, a mi khuokhirtu um leia ka phak chin, ka pawl ka phak chin kha zo peiin sukdik peiin ka fe niin a hril ta. Puitling hringnun ei hung hmang ta hin ei zalen em em ta. A mi control-tu ding hi an um ta naw a. Chu chu lei chun hringnun hmang dan phak chin sukdik khawm hi a harsa ta em em niin ka hriet a nih. Vawisuna inthawk ṭhalai chawlkar hmang ding ei ni a. Hi chawlkar sung hin Thlarauin mi umpui sien la, ei phak chin sukdik theina dinga mi control-tu ding hi Thlarau ni sien la ti hi ka nuom tak zet el a nih. Chuleiin ka ṭhalai chanpuihai po po, ṭhalai chawlkar hlim tak le hlawk taka hmang theina dingin phak chin sukdik thei dinga Thlarauin a ṭhangpui thei ding cheuin ditsakna ka hung hlan cheu. COVID-19 hri leng kara PYF chawlkar tukum hang tlung thei leiin ei Pathien hming chu inpakin um sien la. Ngaibantlang Presbytery Office-a inthokin Ngaibantlang Presbytery PYF chawlkar hmangtuhai po po ditsakna chibai kan hung hlan cheu. Chun tukuma ei thupui phak china sukdik, taksa le thlaraua phak china sukdik kha ei rawngbawlna ei thlen theina dingin Lalpan PYF member po po a tharin malsawm raw se cheu.